جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ши хаам бу сан шуьга. Дуьххьарлера хаам шен да-нана дӀакхелхинчуьнга я цаьршиннах цхьаъ дӀакхелхинчуьнга бу-кх. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и хьан да-нана кешнашкахь доллушехь делла долу, ахь шайна доӀа даре сатуьйсуш ма бу уьш. Хьан доӀане хьашт ма бу уьш. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, адам делча цуьнан ерриг а Ӏамал дӀахедаш ю, цунна лелаш дисина сагӀа доцург, я цунна доӀа деш хилла дика хилла доьзалхо воцург, я цуьнгара пайда оьцуш болу Ӏилма доцург. ДоӀа де хьайн ден-нанна. ВаллахӀи, вай беллачех дог лозуш, церан къахеташ деш ма ду аса хӀара къамел. Шайна тӀехулахь, шайн бухахь латта долуш дӀахьулбина кешнашкахь ма бу уьш. Ахь шайна доӀа дахь, царна пайда хир бу хьуна цунах. Де шайн дайшна, шайн наношна доӀанаш. ШолгӀа хаам вай кегийрхошка бу сан. Шайн да а, нана а дийна долуш, тахана цхьаболчеран дай-наной а, дика нах хуьлу цхьацца Ӏилма дӀахьоьхуш я маьждиг чохь нахана Ӏилма Ӏамош, я дика адамаш хуьлу-кх уьш, делахь а, церан доьзал Дала бохург ца деш, ламаз дитарца, АллахӀца юкъаметтиг генахь йолуш хуьлу-кх уьш. Дукха деде хьайн да-нана нийсонна юхаверзарца, гӀонниг Ӏаддитарца, айбайта хьайн ден-нене корта, гӀо чу гӀо валарца, даккхийдерца корта айбайта хьайн ден-нене. ВаллахӀи, хьан ден-ненал чӀогӀа хьуна дика боху хила лууш цхьа адам хир ма дац кху дуьнен чохь. Даккхийдедар даийта хьайн ден-ненан даг чу. Тахана мел хийла да-нана ду, шен доьзал бахьана долуш холчу хӀуьттуш балехь, шен доьзал бахьана долуш сингаттамо, балано дӀалаьцна. Дерза АллахӀе шайн да-нана даккхийдедарца.